Бүгүҥҥүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан мууһунан туорааһыҥҥа транспорт көҥүллэнэр уйгун 20 туоннаҕа диэри түһэрдилэр. Маннык уларыйыы Сунтаар уонна Ньурба улуустарыгар эмиэ буолла. Ол курдук муус устар маҥнайгы күнүттэн федеральнай суолталаах Ньурбаҕа Марха, Дьаархан, Ньурба, Күндээдэ итиэннэ Сунтаарга Устье, Сунтаар, Кириэстээх, Мирнэй хайысхаларынан 25 туоннаҕа диэри ыйааһыннаах техника айанныыра көҥүллэнэр. Республика атын кыһыҥҥы туорааһыннарыгар массыына көҥүллэнэр уйугун муус уонна халлаан туругуттан көрөн түһэрэн иһиэхтэрэ. Бу туһунан ГИМС иһитиннэрэр. МК сыана Дьокуускай куоракка 20% үрдээтэ. Бу сотору кэминэн дойду бырабыыталыстыбата МК сыана боппуруоһун көрүөхтээх. Президент Владимир Путин эмп препаратыгар биирдиилээн розничнай сыанатыгар мониторинг ыытарга дьаһайбыта. Бу туһунан бүгүн Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтигэр общественнай сэбиэткэ мунньахха иһитиннэрдилэр. Быйыл аан маҥнайгытын социологическай ыйытык ыыппыттар. Манна республика үс сирэ хабылынна. Ол курдук Дьокуускай, Мирнэй уонна Тикси аптекаларыгар үлэ барда. Тэрээһиҥҥэ 633 киһи кытынна. Дьон үксэ буллаана 67% МК сыана үрдээтэ дииллэр. Онтон өссө 10% буллаана бу эм хорох көрүҥнэрин хатаан ылбаппыт дииллэр. Опрос түмүгүнэн аҕан көрдөххүнэ эм сыаната Дьокуускайга 20% үрдээбит таҕыста. Тикси була 31, Миирнэйгэ эмиэ 31-ден таҕыста. Быйыл сайын Чурапчыга республикатааҕы тохсус Олоҥхо ыһыаҕа ыытылларынан бу тустаах дьаһалга тэриллибит хамыыһыйалар хамсатыылаах үлэни-хамнаһы саҕалаатылар. Ол курдук Олоҥхо ыһыаҕын ыытыы сүрүн түһүлгэтигэр Маҕаайыга саҥа тутуллар уонна саҥардыллан оҥоһуллар араас кээмэйдээх тутуулары ыытыыга үлэ салҕыы салҕанна. Манна Аал Луук Мас, Моҕол ураһалар, түһүлгэ атын да тутуулара баар буолуохтара. Улуус киинин тупсаҕай көрүннүүргэ барыахтаах дьаһаллар туорумнаннылар. Маныаха олохтоох нэһилиэнньэ уонна тэрилтэлэр көхтөөхтүк кыттыахтара. Центр стройгаз тендербытыгар кыайдыбыт уонна бу үлэбитин түөлбэ түһүлгэтин тутуутун хаҕалаатыбыт уонна буоллаҕына срок бүтэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Бүгүн Чурапчы сэлиэнньэтин киинигэр Олоҥхо дьиэтин бастакы сыбаайата олордуу сиэрэ-туома үөрүүлээх быһыыга барда. Саҥа тутууну Петр Брызгалов салайааччылаах Алтайы тутуу тэрилтэтэ ыытыаҕа. Кинилэргэ улуус дьаһалтата, культура, үөрэх тэрилтэлэрэ эрэллэрэ улахан. Тутааччыларбыт барыта быһаарыллан айыахпыттан бу кэккэ суруктарга суруктар бэриллэн тураллар. Ол онно киирии диэн эрэллээхпит. Холобура ыһыахха дылы ураһата киирэн онно общай экспозициялар туруохтаахтар диэн. Онон бу күннэргэ бу өрүспүт сабыллыар дылы материал таһыллыыта буолуохтаах. Бу нэдиэлэ доҕордаһан туох баар материаллары таһыыны күүскэ күүскэ таһыыны хаҕалыахтаахпыт. Бу уопсайа 60 мөлүйүөннээх саҥа тутуу олоххо киирэн дэндэйэн таҕыстаҕына, Олоҥхо уонна оҕо эстетическэй сайдыытын киинэ буолуоҕа. Улууспут культуратын, духовноһын салгыы сайыннарыыга үрдүк кэрдиискэ тахсыыга дьоһун миэстэни ылар культура храма буолуоҕа. Илья Борисов, Николай Абрамов, Ньургун Мушников, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Муус устар төрдүс күнүгэр бөдөҥ партийнай государственнай үлэһит Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 90 сыл туолар. Бу бэлиэ даатаҕа сөп түбэһиннэрэн Емельян Ярославскай аатынан музейга быыстапка туруорулунна. Манна дьон-сэргэ болҕомтотун алмаастаах чороон ылар. Талааннаах салайааччы Гаврил Чиряев киэҥ өрүттээх үлэтин кэрэһэлиир хас биирдии материал республика олоҕун, историятын кытта быһаччы ситимнээх. Холобура, партия 25 съеһин туһунан саһарбыт хаартыска сэһэргиир. Эбэтэр бу Япония милитаристарын үлтүрүтүспүт лейтенант Чиряев. Төһө да үрдүкү дуоһунаска сырыттар Гаврил Васильевич олус сэмэй майгылааҕын, ону тэҥэ Ярославскай аатынан музейга өрүү сылдьара. Ол кэллэҕин аттан мин экскурсия ыыта сырыттахпына указкабын ыламмын икки сиргэ бэйэтэ кэпсиир этэ. Бастынан тон биири Максим Кирич Аммуһап туһунан бэйэтэ кэпсиирин астынар этэ. Наһаа астынан киэн туттан кэпсиир этэ. Уонна оттон булт туһунан кэпсэтии буолла онно үҥүү турар. Олору кэпсиир этэ. Бу сахалар кыһыл илиилэринэн үҥүүлээх эрэ эһэҕэ киирэллэр диэн. Быыстапка Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 90 сылыгар ананна. Гаврил Васильевич 1925 сыллаахха күн сирин көрөн, кэлин 17 сыл устата обком бастакы секретаринэн үлэлиир. Быыстапкаҕа ала-чуо миэстэни талааннаах муосчут Терентий Аммосов алмаастаах чорооно ылар. 1976 сыллаахха Компартия секретарэ Леонид Брежнев 70 сааһа туолар. Онуоха бу уран үлэни Гаврил Чиряев киниэхэ Саха сирин аатыттан бэлэх быһыытынан туттарар. Сэлии муоһуттан күндү бэлэҕи аатырбыт муосчут Терентий Аммосов үс ый кэриҥэ илиитин араарбакка сыралаһан чочуйан таһаарар. Үлэ чахчы да нарын. Ойуу-дьарҕаа оһуор чороону иилии эргийэр, ортотугар Брежнев мэтириэтэ, дойду государственнай дьаралыга уонна дьүкээбил суһумнаах хотугу сир намчытык ойууламмыт. Ону тэҥэ үрүҥ көмүс лиэнтэҕэ күндү Леонид Ильич 70 сааскынан диэн истиҥ эҕэрдэ суруктаах. Брежнев сүрдээҕин сөбүлээбитэ диэн кэпсииллэр. Сөбүлээн ылан Сейпетер укпута диэн. Кини оҥорбута барыта хайдах эрэ киһи болҕомтотун тардар, сороҕор толкуйдатар даҕаны. Чороону оҥорууга Москва ювелирдара эмиэ кыттыспыттара биллэр. Кинилэр кристалл собуокка 12 карааттаах алмаастан роза сибэкки курдук быһыылаан алта бриллиант тааһы күлүмүрдэтэллэр. Ону ааһан бытархайдарыттан 12 күндү тааһы чочуйан чороону киэргэтэллэр. Уран үлэҕэ өссө альмандин диэн сэдэхтик көстөр кыһыл таас кыбыта анньыллыбыт. 1981 сыллаахха мин Монреаль куоракка международный выставка үлэлээбитим. Онно Москваттан сылдьар ювелирнай фабрика улахан маастардара сылдьыбыттара. Олор эмиэ кэпсээбиттэрэ, тэринтэ баһаска эҕэрдэ ыыталлар этэ. Оччотооҕу кэмҥэ бу нарын үлэ сыаната 29 тыһыынчанан быһыллыбыта. Алмаастаах чороону тоҕуһун сылларга Саха сиригэр төттөрү аҕалбыттара. Даҕатан эттэххэ, бу аатырбыт муосчут үрдүк сололоох салайааччыга анаммыт иккис улахан үлэтэ этэ. Бу иннинэ сэлии муоһуттан оҥорбут саахыматын бастакы комплега 1949 сыллаахха Сталиҥҥа туттарыллыбыта. Ол билигин ханна хараллара бу күҥҥэ диэри биллибэт буоллаҕына, алмаастаах чороон Ярославскай аатынан музей биир сэдэх экспоната. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Соҕотохсуйуу тиэмэтэ Былатын Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын сыанатыгар турбут саҥа спектакльга арыллыаҕа. Софья Баранова суруйуутунан Сергей Потапов туруоруутугар «Уһуктуу» диэн ааттаммыт спектакль сүрэхтэниитэ харсын буолар. Ол эрэн түүһээҥки диэн иирээки буолбатах. Түүһээҥки диэн түүһээҥки көннөрү өйө эрэ бысталанан ылар. Ол аата өссө да мэйиитэ үлэлиир. Режиссер Сергей Потапов анал сакааһынан Софья Баранова «Уһуктуу» спектакль сценарийын бэрт кылгас кэм иһигэр суруйан таһаарда. Аҕам саастаах үтүөлээх артыыска уонна эдэр туруорааччы биир ситимнээх үлэлэрэ соҕотохсуйбут сэрии бэтэрээн оҕонньор бүтэһик күннэрин кэпсиир. Эдэр артыыстар ити кырдьаҕас да буолан ылаллар, эдэр да буолан ылаллар, уларыйыылаах ити ити инник техниканан актерскай техникан тугун реальный олох буолбатах, ол иһин били абсурд аҥаардаах, драма аҥаардаах. Ол иһин икки жанры ылан холбоон кэһэн оннук суруйуу уонна оннук оонньооһун даҕаны. Спектакль устата дьоруойдар билиҥҥи уонна ааспыт кэм быысыһыыларыгар олохторун суола көстөр. Сүрүн оруолларга Ирина Никифорова уонна Валентин Макаров оонньууллар. Спектакль артыыстар кыахтарын көрөн учуоттаан сурулунна. Ол курдук эдэр артыыс Валентин Макаров талаана ырыаһыт, үҥкүүһүт, музыкант быһыытынан эмиэ көстүөҕэ. Музыканан киэргэтиигэ Сергей Потапов бэйэтэ үлэлээтэ. Уһуктуу спектакль бастаан дьиҥ сахалыы толкуйданан иһэн, кэнники хайа да омук буолаллара биллибэт, бэл геройдар ааттара көстүү ханна буола турара кытта ааттаммат. Уһуктуу спектакль сарсын Саха театрын сценатыгар аан бастаан тахсыаҕа. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Манчаары Баһылай атынан Модун төрүт көрүҥнэр республикатааҕы кииҥҥэ Эрчимэн Бэргэн диэн уолаттарга хапсаҕайга республика чемпионата буола турар. Күрэхтэһии ахсыс төгүлүн хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр иһин ыытыллар. Көбүөргэ барыта 14 хамаанда 200 чигэ эр бэрдэ кыттар. Өбүгэ саҕаттан кэлбит халбас хапсаҕай хамсаныытыгар үгүс ыччат уһуйуллар. Бу да сырыыга тыҥааһын үрдүк киирсии кытаанах. Манна Үөһээ Дьааҥыттан тиийэ хапсаҕайдьыттар кэлэн күөн көрсө сылдьаллар. Хас кыайыы барыта ааҕыллар, учуоттанар. Республикатааҕы күрэхтэһиилэр түмүктэринэн бастыҥ уон хамаанда сыл бүтүүтэ бастыҥ улуус иһин киирсиэҕэ. Кубокка бу эппитим курдук Петр Алексеев түмүгүнэн уонна бу Эрчимэн Бэргэн түмүгүнэн иккиэннэрин хуумалаан баран уон иһэр киирбэх хамаандалар кубокка бу декабрь ыйга тустуохтара. Бу күннэргэ Аммаҕа уопсастыбаҕа аҕа сабыдыалын үрдэтэр соруктаах улуустааҕы аҕа күрэһэ ыытылынна. Билиэтээн эттэххэ, муус устар төрдүс бэһис күннэригэр республикатааҕы тэрээһин Уус Алдан улууһугар буолар. Онон бу бэлэмнэнии күрэхтэһиигэ улуус түөрт нэһилиэгиттэн аҕа уолунаан алта түһүмэххэ күүстэрин холоннулар. Аҕа күрэҕэр улуус түөрт нэһилиэгиттэн аҕа уолунаан уопсайа алта хамаанда кэлэн алта түһүмэххэ күрэхтэстилэр. Ол курдук хамаандалар кимнэрин-туохтарын тургутар билиһиннэриигэ, билиини-көрүүнү тургутууга, араас психологическай быһыыттан-майгыттан сөптөөхтүк тахсар суолу тобулууга, маһы суорарга, мас мастыырга, ойбон уулуурга, баҕанаҕа ыттарга уонна булт биатлонугар күрэхтэстилэр. Аҕа күрэҕэр аҕыс төгүл кыттыбыт Сулҕаччы нэһилиэгин олохтооҕо Герман Христофоров быйылгы күрэххэ икки хамаанданы бэлэмнээн аҕалбыт. Кыра оҕолордоох аҕаларбын киллэрэммин олох күүспүнэн тиийэн киллэрдим. Оҕобут кыра инньэннэ тиэрэ сүүттэрэн олох уже 2-3 сыл вперед көрөллөр бу оҕолор. Хайдах кыттаннар. Онтон өссө кыайа дьаллар дии дьону. Онтон үөрдүм. Бу курдук кыттааччылар күөнтэһилээх түһүмэхтэргэ инники кирбиигэ тахсар туһугар дьулустулар. Онтон күрэх бары түһүмэхтэригэр үрдүк баал ылан Эмис нэһилиэгин олохтооҕо Авдей Тимофеев уолунаан Авдейдыын кыайыы үөрүүтүн биллилэр. Ыарырҕатарбыт диэн урукку өттүгэр остолбоҕо ыттан көрбөтөхпүт. Онтон атыныгартан иһин уҥа-хаҥас бырахсар курдук этибит. Ол иһин оттон ити туох иһин бэлэмнээх курдукпут. Ханаабытыгар тыа киһитэ быһыытынан ойбон да тэһэрбит. Угунан итини бириэмэҕэ хаһан да тэһэн көрө илик этибит. Аны Тимофеевтар бу күннэргэ ыытыллар республикатааҕы аҕа күрэҕэр улуустарын чиэһин көмүскүү барыахтара. Тамара Бочугурова, Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.